Lapen currently kelang arap nelitum coordinator ason Diphu Regional Committee pen nelitum kardom pajirlo. Lalo kedamtang nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum chinghon nai atiripi akongchun abang aphan karbok malom si nelitum ning ipung chepaklang ason pini nelitum aphan chepaklang he. Lasi kedamtang nelitum Karbi Lo Charli Asong ningkan sek amei pidam nelitum Disama Sibilo. Halaso adim along inut Kania Langne pu Facebook along chetok nelitum aphan, nelitum akongchun abang kether, Disama ko ang neli sitame Disama, Disama asor lo. Halaso adim Karbi Anglong along chokche pu kejong nungke neli, komane political ali aphan ali, APHLC chokche, BJP chokche, Congress I chokche, ASDC chokche pu le jong neli. Nelitum Karbi Anglong along chokche pu kejongdun, kepa, hala chokche pu kepudun, lason ke monopit, monopit kevang jila ni chokche det pu kepakeng nung hachot lasi. Komane atum ke kaningje tap kether, lason pini bana ko ni tho, komane atum ke bang le nangton pensi pu, hala bang nelitum koson. Athe hala dak nelitum kane Karbi Lo Charli Asong ningkan sek amei pi kebilong, neli ta Disama asor kane chepaduk pen, monopit o dak riso ejang atum, kecharli pen chenglok, kaprek kaprek kechini lo det thip pik lang dak. Halaso pachini pasi pini hadak kan. Jongsi lason kekham ke dokok te, monopit Karbi Lo Charli Asong pen ta keklem lang ke ningang pedet pasi pu. Lalo nelitum ke pudam. Lasi kevang jilang tame neli tame pen lapu nelitum amei thu tame pulo, J I Kathar sir tame, alangli labang Karbi Anglong along chokchelo alang tame lar phak asonte, mate hala ingtipi pu chetok de terop pitok pen asonte pusi nelitum mathapo. Lasi lalo. অসমীয়াত অলপ কৈ দিয়কচোন। Hok tanglo. Sitame alangli abang, halaso alamthe ke-use, a-word ke-use abang ke, lapuson ke, kertang, lapuson ke chokche, pusi nelitum jong abang itum. Alanglitum inut, alangli ta inut arloso lo, mo asuti abang mo kaprek kurisi to, maybe DNA in touch avedet tahai lo, pini J I Kathar statement kepi ateng te DNA in touch avedet problem ave pusi pudam. Alangtum. Tame ili Karbi aron along ke ilitum ke kurhian DNA touch te pusitame itum ke kurhian ke itum ke chi-en chido longle pu ilitum kachini Karbi akhei ta. Te halaso apot non pini ansi party amen pen lapuson misguide kuri abang ke kosonlo pu abang si neli pudam itum. Alangli pulo ilitum amu abang alangli kheno kheno alangli atum ta video thek long mene. Lam judo dak, judo dak, judo de press media along de jingtung te lapuson a media along alangli lamthe pajai abang ke nelitum ning puphe. Alangli chini tahai mene Article 19 India Constitution along ke, yes, freedom of speech do. Sitame Article 19 clause B ateng lo tangte halaso speech abang ke isi limitation do. Halaso limitation abang kopilo nangli lam ningje pu amatsi ningje re, amonit aphan bor re kali, untuk akur apilong nangtum chini nangji. Ilitum Karbi aphan ke lapuson example kheno keset abang ke ilitum perpre. Lapen nanglitum chinilo, halaso dihut nelitum General Secretary George Timung akhei tame alangli kipu kopilo, alangli kipu abang ke je lapuson a-example abang ke keset abang ke Karbi akhei aphan heno chokche pusi nelitum pudam chot. To, thik ase, te pini arnisi ilitum kopi example lo ilitum youth aphan kethanji ke, lapuson chok pusi thanpo, mane lapuson chokche pusi thanpo. Lasi neli ke kachoniri kangtung abang ke, alangliphan kipu alam kali, mo ephrang kevangji kemesen aphan, alangli sir J I Kathar sir aphan neli kachoniri kangtung abang lalo. Mo ephrang lapuson controversy ke-ondet aphan lapen monit atum aphan lapuson example akheno papali damdeji aphan alangli Karbi niyom ateng, Karbi aron ateng alangli inut Bengali pi pusi pulo, alangli Bengali pi aphan alangli Karbi vanji pulote Karbi aron ateng pen alangli pavannon. Sitame halaso angbong along ke amu ke ingtipi pu kachetok abang ke hala abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong mane Karbi Anglong arat pen nami chilon ke pusi lamthe nangpaklang.